Dzisiaj przedstawię Ci 3 bardzo proste właściwie słowa, które prawdopodobnie już znasz. Ale nie przedstawię Ci ich dlatego, że są proste, co absolutnie nie miałoby żadnego sensu. Przedstawię Ci je dlatego, że te 3 słowa mają jedną cechę wspólną i to jest ich podwójne znaczenie. Prawdopodobnie znasz te słowa w tym pierwszym znaczeniu, podstawowym, dosłownym. Ale czy znasz drugie znaczenie tych słów? Zaraz się przekonamy. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to ja mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku kanał i podcast dla osób, które uczą się języka polskiego. Jeśli jeszcze nie słuchałeś, nie słuchałaś mojego podcastu, to koniecznie posłuchaj. Mam nadzieję, że Cię zainteresuje. Pamiętaj też, że od niedawna możesz dołączyć do mojego Patreona. Wiem, że cały czas o tym przypominam, ale jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, to myślę, że warto tam zajrzeć i zobaczyć, jakie są opcje do wybrania i powiększać naszą polską społeczność osób, które uczą się języka polskiego. Myślę, że Patreon to świetna opcja dla osób, które uczą się języka samemu. Nie tylko dlatego, że macie tam dodatkowe materiały, ale też dlatego, że na wyższych progach subskrypcyjnych są dostępne konsultacje ze mną, konsultacje w grupie, co uważam jest świetną okazją do ćwiczenia języka polskiego za mniejsze pieniądze niż kurs językowy. Chyba to tyle, jeśli chodzi o wstęp i reklamy. Możemy zaczynać nasz filmik o tym, jakie są te 3 słowa, których pierwsze znaczenie prawdopodobnie już znasz, ale zobaczymy, czy znasz to drugie znaczenie. 3 słowa, o których powiem, to wychodzić, dać i specjalnie. Tak jak mówiłam, dosyć proste, prawda? Co znaczy słowo wychodzić? Oczywiście to pierwsze znaczenie jest prawdopodobnie wszystkim znane. Może zacznę od przykładów. Jeśli nie pamiętasz, co znaczy, to myślę, że z kontekstu na pewno się domyślisz. Spotykam się dziś wieczorem ze znajomymi. Wychodzę już za pół godziny, a jeszcze się nie ubrałam. Wychodzić to oczywiście antonim słowa wchodzić, ale słowo wychodzić ma też inne znaczenie. Używamy słowa wychodzić, kiedy chcemy powiedzieć, że odnieśliśmy sukces albo ponieśliśmy porażkę, jeśli używamy tego słowa w negacji. Jest to kolokacja wychodzić komuś w celowniku. Coś mi wychodzi, to znaczy to mi się udaje. Odnoszę w tym sukces. Jestem w tym dobra. A to mi nie wychodzi, to znaczy zawsze ponoszę w tym porażkę. Nie jestem w tym dobra. Nie udaje mi się to. Moja rada dla Ciebie jest taka, że w życiu powinieneś robić to, co najlepiej Ci wychodzi. Co najlepiej Ci wychodzi, czyli w czym jesteś najlepszy, w czym odnosisz sukcesy, w czym jesteś dobry. Przychodzą dziś do mnie goście. Chciałabym upiec ciasto, ale boję się, że znowu mi nie wyjdzie. Czas przyszły nie wyjdzie. To znaczy, przychodzą dziś do mnie goście, chciałabym coś dla nich zrobić, upiec dla nich ciasto, ale nie jestem w tym zbyt dobra. Moje ciasta nie są zbyt dobre. One mi nie wychodzą. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, jaka jest rzecz, która zawsze Ci wychodzi i jaka jest rzecz, która nigdy Ci nie wychodzi. Kolejne słowo, o którym powiedziałam, to dać. Dać to oczywiście bardzo proste słowo, którego używamy w pierwszym znaczeniu wtedy, kiedy coś komuś dajemy. Na przykład mogę powiedzieć Wam, że w te święta zdecydowaliśmy w mojej rodzinie, że nie dajemy sobie prezentów.
Nie dajemy prezentów, ale dać ma też swoje drugie znaczenie. Kiedy używamy dać z się, czyli tworzymy, formujemy, tworzymy, kreujemy czasownik zwrotny, dać się, to znaczy, że coś jest możliwe, a kiedy mówimy nie dać się, to znaczy, że to jest niemożliwe. Wracając do tematyki prezentów na święta, coś, co w tej chwili jest dla mnie bardzo prawdziwe, bo jestem w trakcie wybierania prezentów. Poprzednie zdanie nie było prawdziwe. Mogę powiedzieć, nie da się kupić wszystkim ciekawych, fajnych prezentów. To jest po prostu niemożliwe. Nie da się. To jest niemożliwe. Kolejne zadanie, koniecznie napisz w komentarzu, co da się zrobić i czego nie da się zrobić Twoim zdaniem. Na jakikolwiek temat. I ostatnie słowo na dzisiaj to słowo specjalnie. Specjalnie chyba wszyscy wiemy, co znaczy w pierwszym znaczeniu, a jeśli nie wiemy, to szybko tłumaczę. Specjalnie, czyli w specjalny sposób, w wyjątkowy sposób. Ale specjalnie używamy też czasem jako bardzo szczególnie. Zrobiłam to ciasto specjalnie dla Ciebie. Nikt poza Tobą nie lubi tego ciasta. Zrobiłam je specjalnie dla Ciebie. Cała Warszawa została specjalnie udekorowana na święta Bożego Narodzenia. Byłam dzisiaj w kinie, ale film niespecjalnie mi się podobał. Czyli nieszczególnie, nie bardzo, niespecjalnie. Okej, specjalnie samo w sobie ma już dużo znaczeń i używamy tego słowa w wielu kontekstach, ale jest jeszcze inny kontekst, inne znaczenie, nie do końca oczywiste. Jakie to znaczenie? Może najpierw przykład, spróbuj zgadnąć z kontekstu. Ała, uderzyłaś mnie! Oj, przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie, nie chciałam. Oczywiście specjalnie w tym znaczeniu znaczy intencjonalnie, umyślnie, świadomie. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Tak jak powiedziałam, koniecznie napisz mi te kilka zdań w komentarzu z użyciem każdego z tych słów w innym znaczeniu. Myślę, że to będzie świetne ćwiczenie. Pamiętaj, że do tego odcinka moi patroni dostają też dodatkowe ćwiczenia i dodatkowe listy słówek, które mam nadzieję im się podobają, więc jeśli Cię to interesuje, żeby ćwiczyć jeszcze bardziej polski, to koniecznie zajrzyj na mojego Patreona. Zaczynamy tworzyć naprawdę fajną polską społeczność i bardzo mi się to podoba i nie mogę się doczekać, aż będzie Was tam jeszcze więcej. Dziękuję Ci jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!